Nii, tere, et oleme siin pressikonverentsil ja et kuidas teil nagu siin, noh, et kes te siis palun olete, palun rääkiks sellest näite. Tere, me oleme Steps Designers. Meil tuleb 18. detsembril välja esik EP Desires. Ja oleme siin, et rääkida teile Rain on Me'st, meie esimesest singlist. Nii, ja küsin täpsemalt, et Rain on Me, mis asi see siis täpsemalt on? See on meie teine ametlikult avaldatud sing. Esimene oli Bad Habits ja meil tuli siis välja Rain on Me, mis on esimene lugu meie esikplaadilt Desires. Täna küsimusest. Aitäh küsimast. Tere, olen Johannes Aegrest, Tibi ja muusika ja küsin, et millal siis või kus täpsemalt saab kuulda siis teie albumit Desires. Aitäh! Album ilmub siis Deezeris, Spotify's, iTunes'is, Amazonis. Album ilmub Spotify's, Deezeris, iTunes'is, Xbox Musicus, YouTube'is, SoundCloud'is ja kindlasti ka teie kodudes. Aitäh, et kuulema tulite!